mumbariye yuko ngo ayo mazu ngo hariho amazu y'abantu agira afatwe abantu bakabara bari hanze, numva mufise amakuru menshi mwari mukwiye kubanza kuduha, kuko ayo mazu y'abo bantu ntayo tuzi, kuko twebwe dutunganya ibijyanye n'urimanza twatuwe. Ni ukuvuga yuko abo bantu bari hanze ni benshi, turazi ko hari abantu bari hanze batandukanye, umwe wese rero ku ruhara rwiwe arafise icyo bakimwerekeye ko yasize akoze icyaha cyangwa atagikoze. Ni ukuvuga yuko jewe ndi ngaha sinigeze ndoma ku rutoke ngo naka na naka na naka hariho amazu y'abagira afatwe. Ni ukuvuga yuko icyo kibazo kimbarije jewe muri kurandenganya umbaza ibibazo bitanyerekeye, uradoshika mu butungane uzoba afise dosiye arashobora kubaza ati mbega dosiye yanje yifashe gute, harimo ibyayo mazu canke nta birimo. Mubabarire cyane rero kuri icyo kibazo, hariho ubutungane busanzwe bwigenga buca imanza batohoza, nibo bazi ingene ivyo bintu vyifashe. Yaba wewe ndibaza ko na jewe naho uri kurabivuga cyo bari higihuha, nibaza ko ata makuru menshi bifise. Mwoduha umuco nkamwebwe amazu mwashatse kuvuga ko yofatwa yariyo. Icyo kibazo mwakimbagije igihe twari hariya mu Kinindo tugiye kuraba ahantu bavuga yuko hariho amaraso bava mu rupangu ngo biciye abantu, hama turagenda turaraba dusanga yuko ivyo bintu atari ivyo. Hama mugabo umushikiriza amanza nkuko hari yabishikirije yatohoje kuri ivyo bintu agatoza akaraba ni nakahise kaho hantu yari yashikirije, aravuga ko aho hantu higeze gufatirwa ibigwanisho byinshi cyane, n'ababanyi b'abantu baravuze ko vyigeze kubafatirwa. Hama rero murambaza ikibazo muti none bigenze gutya bigenda gute, nti ahubwo ubucamanza buratugora kuko bategetse ko baraciye urubanza bakagira icyo bavuze kuri aha hantu hafatiwe ibigwanisho, kuko muraza ahantu hafatiwe ibigwanisho ko ku by'ukuri biba ari ibyo konona. None ivyo bigwanisho vyononye hakaba abantu benshi babuze abantu ngaha, babuze n'ibintu, mbega nta ndishi bakeneye, mbega indishi izova kuri abo babikoze. Rero iyo umuntu yakoze icyaha hafatwa ivyiwe, afatwa amafaranga yagafatwa nawe nyene. Donc nagombye kuvuga ko twosezerera ingendo yuko umuntu azosiga ashize amabombe mu nzu keke pa canke ahantu hanyuma agaca yirukankira, ejo bayasangayo ukacumengo ico kibanza ahubwo azobandanya agikotesha, abandanya ahubwo arondera amafaranga yo kugura amabombe. Ivyo nta gihugu na kimwe covyemera, ahubwo Burundi cyari igihugu c'amahoro kidasanzwe, abaho abantu barondera kurekuranira no kugira ngo abantu bashobore kugarura. Sino nta hamwe byoshoboka ko ahantu hafatiwe ibintu nk'ivyo leta ibitarahafata. Baratevye nimba umushikiriza amanzi cyo kuba ataragikora ngo ujya nzu, ahubwo barayifata ishikirizwe leta nkuko amategeko abivuga, ko baragahaze mu by'ubutungane.